Gerechtigkeit Gottes in der Familie. La justice de Dieu dans la famille. Die Familie ist wichtig für Gott. La famille est très importante pour Dieu. Die Familie ist wichtig auch für die Gemeinde. La famille aussi est importante pour l'assemblée. Weil die Gemeinde Parce que l'assemblée Familie braucht, um Familie zu werden. a besoin des familles pour devenir une famille. Hört mir sehr gut zu, was ich hier sage. Écoutez bien ce que je dis. Was wir heute gemacht haben, Ce que nous avons fait aujourd'hui, ist nicht, damit jemand froh ist, dass nicht mehr Hunger hat in einer ce n'est Stunde. pas pour que quelqu'un soit content qu'il va bientôt manger. Aber ihr müsst euch in Köpfe in euch hineintun, Mais vous devez mettre dans vos têtes dass das, was Gott plant, que tout ce que Dieu war planifie von Anfang an schon eine Familie. était déjà dès le commencement une famille. Selber ist eine Familie. Lui-même est une famille. Hat den Sohn, Il a un fils, hat den Geist il a l'esprit und selber ist Vater. et lui-même le père. Selber ist eine Familie. Lui-même forme une famille. Alles, was gemacht hat, Tout ce qu'il a fait, auch wo Adam kreierte, même quand il a créé Adam, das war, weil wollte eine Familie c'est haben. parce qu'il voulait avoir une famille. Epheserbrief 3 sagt Folgendes. Éphésiens 3 dit ceci. Ja. Epheserbrief sagt Folgendes. Éphésiens 3 dit ceci. 14 bis 17, aber ich glaube, ich würde 14, 15 lesen. De versets 14 à 17. Deshalb beugte ich meine Knie vor den Vater, unseren Herrn Jesus Christus, von welchen jeder Familie in den Himmel und auf der Erde benannt wird. Verset 14. Ouais, 14, 15. Ah oui. À cause de cela, je fléchis les genoux devant le Père, de qui toute famille dans les cieux et sur la terre tire son nom. Wow. Ich beuge mein Knie. Je fléchis les genoux. Von dem, sagt die Bibel, von wem jede Familie in den Himmel und auf Erde. Devant le Père de ceux qui est toute famille dans les cieux et sur la terre. Was bedeutet das? Qu'est-ce que ça veut dire? Sagt erstmal Himmel. Il dit d'abord le und dann ciel nennt die Erde. Et après la terre. Das heißt, Familie ça veut dire que famille hat schon angefangen, bevor Adam Eva kannte. A commencé avant que Adam connaisse Ève. Gott hatte immer in seinen Gedanken, eine Familie zu bilden. Dieu avait dans ses pensées toujours de créer une famille. Und deswegen das allererste, wo Adam machte, c'est pour cela qu'au commencement, quand il a créé Adam, seine Gerechtigkeit war auf Adam. Sa justice était sur Adam. Deswegen heißt Jesus auch der zweite Adam. C'est pour ça que Jésus s'appelle le deuxième Weil der Adam. neue Mensch, der Jesus ist, parce que le nouveau homme qui est Jésus, ist die Familie, die wir heute brauchen. Il est la famille dont nous avons besoin Du kannst aujourd'hui. nicht als Gemeinde werden, Tu ne peux pas devenir église wenn du nicht Bruder von Jesus bist. si tu n'es pas le frère de Jésus ou la sœur. Das ist unmöglich. C'est impossible. Halleluja. Diese große Familie Christus Cette grande famille de Christ hat nicht jetzt angefangen. n'a pas commencé Das war aujourd'hui. immer in Gedanken Gottes. C'était toujours dans les pensées de Dieu. Und hier in Epheserbrief, Et nous, dans Éphésiens, den Paulus geschrieben hat, sagt, là, ce que Paul a écrit, es gibt in welche jede Familie in Himmel wie auf Erde. il dit dans chaque famille comme dans les cieux et sur la Es hat terre. mich beschäftigt, wie Familie in Je me Himmel. suis fait des pensées. Comment la famille aux cieux? Wie kann Paulus sagen, Comment Paul peut dire Familie in Himmel? famille dans les cieux? Liebe Freunde, Mais bien aimé, egal was auf dieser Erde passiert, bevor es passiert, war es schon geistlich passiert. quoi que se passe dans cette terre, avant que ça se passe sur cette terre, ça a déjà commencé dans l'esprit. Egal was du gerade durchmachst, oh jetzt das Essen ist schon geistlich geschehen, bevor ihr hier saß. Même la nourriture que nous allons manger, ça c'est même pas c'est que nous allons prendre maintenant. Ça se passe avant, d'abord dans l'esprit. Deswegen der Mensch ist Geist. C'est pour ça que l'homme est esprit. Weil alles was im Geist passiert, Parce que tout ce qui se passe en esprit, können wir als Menschen nicht verstehen. en tant qu'humain, on peut pas comprendre. Deswegen musst du stark sein. C'est pour cela que tu dois être fort. Ein wahrer Christ sein. Un vrai chrétien. Weil die Bibel sagt, Parce que la Bible Gott dit sucht wahre Anbeter. que Dieu cherche les vrais adorateurs. Und jemand, der in einer Familie Et ist, quelqu'un qui est dans une famille muss ein Anbeter sein. doit être un adorateur. Sonst deine Familie Sinon ta famille wird Schwierigkeit haben, aura jedes des Jahr. difficultés chaque année. Ich weiß nicht, ob du mich gut Je verstehst. ne sais pas si vous me comprenez. Hiob war ein Anbeter. Job était un Er adorateur. wusste, wenn er seine Kinder nicht in die Hände Gottes lässt, die Kinder werden verloren gehen. Il savait que s'il ne recommandait pas ses enfants à Dieu, les enfants allaient se perdre. Familie in Christus
famille en Christ. Die Gemeinde, die erste Gemeinde, La première église hat überlebt, weil die sich wirklich benommen haben wie Schwestern und Brüder in der Wahrheit. a survécu parce qu'il y avait les vrais frères et les sœurs. Oh ja. Ah oui. Deswegen waren die auch zusammen ein Herz C'est und pour eine cela Seele, sagt qu'ils die étaient Bibel. ensemble, un esprit, un cœur. Das ist wichtig, Seele. C'est très important, un âme. Merci. Die waren eins. Ils étaient un. Und das ist Et wichtig. c'est très important. Warum waren sie eins? Pourquoi ils étaient Weil die un? wussten, wenn einer am Weinen Parce qu'ils ist, savaient que quand un va es ist pleurer, meine Aufgabe, demjenigen ça zu sera helfen. mon devoir de l'aider. Ich weiß nicht, ob ihr mal gut Je ne sais versteht. pas si vous Guck mal, ihr comprenez. sitzt wie eine große Familie. Vous êtes là comme une grande famille. Gegenüber und wie auch immer in Kreis. En face, tout autour de vous. Diesen Tisch will euch eins zeigen. Cette table veut juste vous montrer une chose. Du sitzt nicht allein. Tu n'es pas seul. Du sitzt nicht für Tu dich, n'es pas là pour sondern toi-même. du sitzt für alle, die mit dir sitzen in Mais tu diesem es là Tisch. avec ceux Auf qui sont diesen avec Tisch. toi à table. Du sitzt auch für die. Tu es aussi là à cause d'eux. Deswegen kam C'est Jesus. pour ça que Jésus est Wisst ihr, warum venu. kam? Vous savez pourquoi il est venu? Was zu retten? Pour sauver quoi? Seine Familie. Sauver la famille. Halleluja. Amen. Er ist auf Erde gekommen, was zu retten. Il est venu sur terre pour sauver Seine Familie. la Nicht, famille. weil du hübsch bist. Pas parce que tu es belle. Nicht, weil du schön bist Parce oder que was tu auch es immer. beau ou Nein, quoi. eine Non. Familie zu retten. Sauver la famille. Deswegen ist das nicht normal, C'est pour ça que ce n'est pas normal. dass du Christ bist und deine ganze Familie noch Heide sind. C'est pas normal que tu sois chrétien et toute ta famille des Das ist païens. nicht normal. Ce n'est pas normal. Bitte tut das weg aus euren Köpfen. Enlevez ça de vos têtes. Das ist nicht Ce normal. n'est pas normal. Du musst Gott Tu fragen. dois demander Bist du à mit Dieu. mir oder Est-ce nicht? que tu es avec moi ou pas? Joshua sagt, Josué dit, ich und meine Familie moi et ma famille werden Gott dienen. serviront Das heißt, die l'Éternel. Familie, C'est la die müssen famille beeinflusst doit sein être von dem influencée Geist, der dich de bewegt. ton esprit qui te Deine bouge. Familie muss Ta famille beeinflusst doit sein être von influencée dem Gott, der bewirkt in dein Leben. de ton Dieu qui agit dans ta vie. Wisst ihr warum? Vous savez pourquoi? Wir nicht bis dahin kommen. Parce que Warum wir nicht dahin kommen? pourquoi on n'arrive pas à ce point-là? Es ist, weil wir versuchen hier echt zu sein, zu Hause sind wir Parce nicht qu'on echt. essaie d'être ici vrai, mais devant, à la maison, on est faux. Vor deinen Freunden bist du nicht echt, aber in der Gemeinde bist du echt. Oh. Devant tes amis, tu n'es pas vrai, mais ici à l'église, tu es vrai. Deine Arbeitskollegen wissen nicht mal, dass du Christ Tes bist. collègues Hey, ne savent même pas que tu es un chrétien. dein Chef weiß nicht mal, dass du Bibel Ton liest. chef ne sait même pas que tu lis la Bible. In der Pause siehst du, da À wie la alle pause, anderen, du tu es là redest über comme tous les autres, irgendwas. tu parles de n'importe quoi. Nimm deine Bibel Prends ta Bible oder bete. et prie. Die sollen wissen, dass du ein Tu mächtiger dois Gott savoir hast. que Dass du ein mächtiger Gott hast, sorry. que tu es un Dieu puissant. Ja, die müssen das wissen. Ils doivent le savoir. Und die Familie braucht das dringend. Et la famille en a besoin. Und unsere Hoffnung ist diese Et Familie. j'ai cet espoir et cette Aachen famille. braucht eine neue Familie. Aachen a besoin d'une nouvelle famille. Aachen braucht diese neue Aachen Familie. a besoin de cette Und diese nouvelle Familie hat keine famille. Grenze. Et cette famille n'a pas de Es hat limite, keine n'a Hautfarbe. pas de couleur de peau. Die Familie fängt an mit Blut. La famille commence avec le sang. Deswegen kam Eva raus aus Adam, weil es hat nichts zu tun mit Fleisch, sondern mit Blut. C'est pour ça que Ève est sortie de Adam, parce que ça n'avait rien à voir de chair, mais c'était le sang. Jesus rettete die Welt durch was? Jésus a sauvé le mort à travers quoi? Sein Blut. Par son sang. Und die Bibel erklärt uns in Deuteronomium, also 5. Et la Moses, Bible nous explique dans Deutéronome, sagst du uns, das Blut ist das Leben. il dit que le sang est la vie. Liebe Freunde, Mais bien aimé, wenn du immer noch auf Hautfarbe si guckst, tu regardes toujours la couleur de es tut peau, mir leid, dir heute zu alors je enttäuschen. dois te décevoir. Christliche Familie ist keine Nation. La famille chrétienne n'est pas Eine une Nation, die alleine bleibt in seiner Une Ecke. nation qui reste dans son Wenn es coin. Kirchen gibt bis heute, Quand die il y a nur des églises, mit Nationalität leben, ist das noch keine quand il Kirche. y a jusqu'à présent des églises, des nationalités, ce n'est pas une église. Amen. Brasilianische Gemeinde. Église des Brésiliens, Kongolesische. église des Congolais, Deutsche Gemeinde. église des Allemands, Bulgarische Gemeinde. église des Bulgariens. Seit wann? Depuis quand? Wann? Quand? Es gibt eine Frau, wir gehen dahin. Il y a Eine Frau, sie kam. une femme qui est Ihr venue. Kind war krank. Son enfant était Alle malade. wussten, Jesus ist gekommen für die Juden. Tout le monde Alle. savait que Jésus était venu pour les Jeder wusste Juifs. das. Tout le monde Diese le Frau savait. kommt Cette femme vient und Jesus guckt sie an. et Jésus le regarde. Die Frau wartet. Et la femme attend. Jesus denkt, was will diese Frau? Jésus dit, mais qu'est-ce qu'elle veut de moi? Oh. Und die Frau sagt, die wartet. Et la femme attend. Und Jesus gibt einen Spruch. Et Jésus dit quelque chose. Normalerweise die Frau muss sauer werden und gehen. Normalement, elle devait être fâchée et partir. Jesus sagt, man gibt kein Brot Jésus dit qu'on ne donne pas le chien, on ne donne pas la nourriture des enfants an Hunden. aux chiens.
Ah, Jesus nennst du mich Hund. Et il m'insulte de chien. Ich gebe euch hier Offenbarung Je darüber. vais vous donner la révélation. Wollt ihr das haben? Vous voulez la voir? Sie sagt Hund. Il dit chien. Und diese Frau hat eine Familie. Et cette femme avait une famille. Ihre Tochter ist bald tot. Sa fille était malade. Ihre Tochter geht schlecht. Elle est gravement Sie ist sicher, mein malade. Leben Elle ist vorbei. Elle est presque à la mort. Sie kannte ihre Familie. Elle connaissait sa Und famille. sie wusste, wer die Familie kreiert hat, ist genau vor meiner Nase. Elle savait que la personne qui a créé la famille est devant mon Und nez. diese Person, die kreiert hat, sagt auf einmal, Et cette personne dit, man gibt kein Brot an den il Hunden. dit qu'on ne donne pas le pain des enfants aux Wisst ihr chiens. warum? Il dit pourquoi? Die Familie war nicht mehr die Familie Gottes. Parce que la Ihre. famille n'était plus la Ich famille erkläre de das. Dieu. Zweitens, Deuxièmement, sie war keine Judin. elle n'était pas juive. Das war die Grenze. C'était la limite. Und Jesus guckt sie an. Jésus la Und regarde. die Frau sagt etwas Et la Besonderes. femme a dit quelque chose de Sie sagt, merveilleux. oh, wenn ein Hund Il dit même un chien unten steht est sous la und table. wenn nur, Les miettes, Miette Krümel. en Deutsch, Krümel, genau. Wenn nur Krümel Même fällt, si les miettes qui tombent par terre, er ist in der Freude, il est dans la joie diese Krümel zu nehmen de prendre ces miettes und zu essen. et de les Wisst ihr, was eigentlich die manger. Frau sagen will? Est-ce que vous savez ce qu'elle voulait dire Ich par bin là? doch kein Fremder. Il dit, je ne suis pas une Oh, wenn ich ein étrangère. Hund bin, Même si je suis un gehöre ich in chien, diesem Haus. j'appartiens de Oh, wenn cette ich ein maison. Hund bin, Même si ich suis gehöre un zur chien, Familie. j'appartiens à la Das famille. heißt, alles, was du C'est-à-dire isst, que tout ce que tu alles, manges, was du hast, tout ce que tu as, egal ob du willst oder peu importe nicht, que tu veuilles ou solange ich in diesem pas, Haus aussi longtemps bin, que je suis dans cette maison, solange ich Christ aussi bin, longtemps que je suis Christ, und solange chrétien, du mein Gott bist, aussi longtemps que tu es mon Dieu, ich würde essen das, je was du vais isst. manger ce que toi tu manges. Und das Kleinste Même le peu, le ist die petit Kraft. peu, c'est la puissance. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Und Jesus sagt, Et Jésus dit, was für eine Glaube. il dit, quelle foi. Wisst ihr, es gibt Leute, die bewegen das Herz Gottes Vous sehr savez, il y a des stark. gens qui bougent le cœur de Dieu vraiment puissamment. Die sagt, gib mir diesen Il dit, Kleinsten. donne-moi le peu que Ein tu as. Anbeter verlangt nicht viel von Gott. Un adorateur ne demande pas beaucoup de Dieu. Das Kleinste. Le peu. Hauptsache, meine Familie wird gerettet. L'essentiel est que ma famille soit Guck mal, sauvée. wie oft du große Gebete getan hast. Ich will wieder, bis jetzt hast du Regarde nicht, combien de fois nicht tu as mal fait ein des Fahrrad grandes hast du. prières, mais on t'a même pas donné un vélo. Manche haben sogar Probleme, ein Fahrrad zu kaufen. D'autres ont même un problème d'acheter un vélo. Diese Frau Cette hat femme verstanden. a compris. Du redest von Brot. Toi, tu parles des pains. Wer ist denn diesen Brot? Qui mange ces pains? Das bist du doch selber. C'est toi-même. Qui est ce pain? Du bist aus diesem Brot. Toi, ce pain. Und was aus diesem Brot kommt, Et ce qui vient de ce sind pain, doch Krümel. il y a des Kommen miettes. diese Krümel von irgendwo Et ces miettes-là woanders? viennent d'où? Viennent Nee, es kommt doch von wo? Viennent Vom Brot. viennent du pain. Amen. Das heißt, auch wenn du das Kleinste gibst, Ça für veut dire mich que même reicht si es tu me donnes un vollkommen. petit peu, ça me suffit. Weil meine Tochter wird gerettet. Parce que ma fille sera sauvée. Leute, am bien-aimés. gleichen Tag, Au même jour, die ist gerettet worden. la fille était guérie. Wisst ihr, ich will, dass ihr gut versteht, Je was veux Gott que vous meint. compreniez ce que Dieu veut dire. Mit der Familie. Avec la famille. Wir haben noch 5 Minuten. Mit der Familie. Avec la famille. Es ist C'est wichtig, très important. weil die Bibel sagt Parce auch, que la Bible dit encore, was ist eigentlich eine Familie? c'est quoi une famille? Eine Familie muss eins haben. Une famille doit avoir une chose, Einheit. l'unité. Guck mal deine Familie an. Regarde ta famille. Jotze Hoffnung. Juste Wenn espoir. er keine Einheit hat. Si vous n'avez pas Kommt l'unité, einer zu dir und er meint, er muss immer reden über andere der S'il y a Gemeinde. quelqu'un qui vient Sagst de du, toi- sagst du dieser Person, bitte, meine Ohren sind nicht dafür geschaffen s'il worden. y a quelqu'un qui vient à chaque fois vers toi pour parler mal des autres, dis que mes oreilles ne sont pas là Meine pour ça. Ohren sind nicht dafür geschaffen Mes worden. oreilles ne sont pas créées pour ça. Weil diese Frau sagt, gib Parce mir que Krümel. cette femme dit, donne-moi les miettes. Und vor dir steht Brot, du schmeißt es so weg. Et toi, tu as le pain et tu jettes par terre. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Die Familie ist sehr wichtig. La famille est très importante. Die Familie ist da, damit Einheit da ist. La famille est là pour l'unité. Wenn die Einheit da Si ist, l'unité est là, zweitens, die deuxièmement, Familie muss lernen anzubeten. la Gott. famille doit apprendre à adorer Dieu. Das Gebetleben ist wichtig in La der vie Familie. de prière est très importante dans la famille. Es ist unmöglich, C'est impossible Gott zu dienen, d'adorer, de aber deine servir Familie Dieu, nicht. mais et que ta famille ne sert pas Dieu. Das tut weh. Ça fait mal. Halleluja. Amen. Lerne Leute zu beeinflussen durch die Liebe Gottes in Apprends dir. à influencer les gens par l'amour de Christ. Und als viertens Et oder drittens troisièmement, musst du manifestieren, was Gott macht in tu eurer dois Familie. manifester ce que Dieu fait dans ta famille. Manifestiere, was Gott sagt in eurer Manifeste ce que Familie. Dieu dit
dans ta famille. Liebe Freunde, Mais bien wie viele aimé, Familien leiden heute noch? combien de familles souffrent Wie aujourd'hui? viele Familien haben Probleme heute Combien noch? ont de problèmes? Du siehst, deine Familie läuft Tu nicht gut, vois que ta famille ne aber du marche pas machst bien. jedes Jahr weiter. Mais tu continues. Jedes Jahr. Chaque année, tu continues. Sogar ein Hund ist besser. Même un chien est mieux. Du sitzt da. Tu es là Du assis. siehst, wie alles passiert. Tu vois comme tout se Und passe. dennoch Mais malgré tout cela, bleibst du in dem gleichen System. tu restes dans la même position. Der Mensch liebt das, immer Fehler an anderen zu geben. L'homme aime bien donner la faute aux Ja, autres. wäre die Regierung Oui, besser, si dann les wär, dirigeants de Gott hat dich kreiert für die l'église. Regierung. Bist du Est-ce que sicher? Dieu t'a créé pour le regierung? Ja, aber es ist Corona. Oui, c'est à Momentan. cause de Corona et tout ça. Nee. Non. Du bist faul. Tu es paresseux. Steh auf. Lève-toi. Sag nein. Dis non. Nein. Non. Diese Frau hat sich nicht geschämt. Cette femme n'a Sie pas ging eu bis honte. zum Tisch von Elle est Jesus und allée sagt, jusqu'à la table ich de will, Jésus. dass dieser Mann mich segnet. Je veux que cet homme me bénisse. Ich will, dass er mich Je segnet. veux qu'il me bénisse. Und genau so wirst du sein. Et Wir c'est hören ja comme auf. ça que tu dois être. Ich will, dass Gott dich beschützt. Je veux que Dieu te Dass die protège. Familie in dieser Gemeinde eins wird. Que la famille de cette église devienne un. Dass die Leute aus deiner Gemeinde, die Gott nicht glauben, sollen an Gott glauben durch dich. Que les gens qui viennent ne connaissent pas Dieu, qui puissent recevoir Dieu à travers Geh toi. nie in Streitereien mit Heiden. Évite les discussions avec les païens. Was bringt das denn? Du Qu'est-ce que ça diskutierst mit einem Hund. t'apporte si tu discutes avec un chien? Und diese Frau hat Jesus bewiesen, sie ist kein Hund. Et cette femme a montré à Jésus qu'elle n'est pas un chien. Weil die Bibel sagt das, ne? Parce que la Bible le dit. Alles, was sich an Gott glaubt, ist ein Tier. Tous Das ist ceux die qui ne Bibel. croient pas en Dieu Paulo sont sagt comme das. des animaux. C'est la Kennt ihr Bible das qui nicht? Habt dit. ihr noch nie gehört? Vous avez jamais lu ce verset? Der nicht menschlich ist wie Jesus. Celui qui n'est pas humain, homme comme Was bist Jésus. du dann? Tu es quoi alors? Was bist du dann? Tu es quoi alors? Deswegen seht ihr, auf der Welt, wir sehen alles. C'est pour ça que vous voyez que dans le monde on voit tout. Katastrophe, Des catastrophes, Vergewaltigung, des der viols, Das merci. machen Tiere, C'est ça, les animaux qui le font, nicht Menschen. pas les hommes. Aber komischerweise, wir sind schlimmer als Tier. Mais Aktuell. bizarrement, nous sommes pires que les animaux. Wir staunen, wie das Wetter ständig sich ändert. Ist Nous doch nous logisch. étonnons comment le temps change, mais c'est normal. Das ist logisch. C'est normal, c'est logique. Das ist der Resultat Ce sont les für résultats Dinge, die wir selber de kaputt machen. choses que nous-mêmes détruisons. Guck mal die Familie heute. Regardez les familles aujourd'hui. Guck mal die Familie ran. Regardez les familles. Vater ist Mutter geworden, Mutter ist Vater geworden. Papa est devenu maman, maman est devenu papa. Ich gebe euch ein paar Vers, das Je vous ist donne wichtig. des versets, Dann c'est hören très wir da important. auf. Wir hören dann auf da. Ja. Après, on s'arrête là. Für Vätern oder Eltern. Pour les parents, Epheser 6,3. Éphésiens 6.3. Seht ihr, ich bin heute neu Epheser. Aujourd'hui, nous sommes à Éphésiens. Epheser 6,3. Auf dass es dir wohl geht und du lange lebst auf Erde. Abschnitt 4. Und ihr Väter, reiset eure Kinder nicht zum Zorn, sondern zieht sie auf in den Zucht und Ermahnung des Herrn. Éphésiens 6.3. Afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Verset 4. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Sondern zieht sie auf in der Zucht und Ermahnung des Herrn. Amen. Wow! Amen. Ermahnung des Herrn. Les corrigeant selon les instructions de le Wieso haben wir Seigneur. heute so viele Probleme? Pourquoi nous avons tant de problèmes aujourd'hui? Wieso haben wir so viele verletzte Personen? Pourquoi nous avons des gens blessés? Wieso haben wir Kirchen, die sich ständig trennen? Des églises qui se séparent. Glaubt ihr, das kommt nur, weil die Gott dienen? Vous croyez que c'est parce qu'ils servent Dieu? Nee, weil die von zu Hause aus so schlecht erzogen worden C'est sind. parce qu'ils ont déjà été mal élevés à la maison. Keiner war da, um sie zu Personne erklären. était là pour les instruire. Versteht ihr mich? Amen. Und solche Personen comprenez? leben viel auf Erde. Et beaucoup de telles personnes, il y en a partout Was dans schade le monde. ist. C'est triste. Zwei Personen kommen zusammen und auf einmal, nee, das passt doch Deux nicht. personnes Oh, qui se mettent ensemble après disent non, ça marche pas. wer hat euch gesagt, die Liebe oder die Ehe ist einfach? Qui vous Wer? a dit que le mariage est facile? Wer? Qui ça? Aufgeben war nie die Natur Gottes, noch nie. Abandonner, c'est pas la nature de Dieu. Niemals. Jamais. Wenn Gott liebt, er liebt. Quand Dieu aime, il aime. Guck mal, wie böse du bist, er liebt dich C'est immer noch. comment tu es mauvais, mais il t'aime. Er liebt. Il aime. Jesus liebt. Jésus aime. Er hört nicht auf. Il n'arrête pas. Oh nee, ich glaube diesmal, ihre Nase hat sich Je verändert. pense que son Oh, nez ne va plus. sie ist ein bisschen kräftiger geworden. Non, elle a Hey, grossi. Non. Halleluja. Amen.
Ich habe gesagt, der Mensch ist zuerst Geist. Je dis que l'homme est d'abord esprit. Deswegen die Liebe, C'est pour ça que wahre l'amour, Liebe, le vrai hat mit amour, Körper nichts zu tun. n'a rien à voir avec le physique. Wahre Liebe Le vrai amour hat damit nichts zu tun. n'a rien à voir. Ich liebe ihre Person. J'aime sa Das heißt nicht ihr personnalité. Körper. J'aime pas son corps. Meine Frau ist da. Ma femme est là. Ich liebe ihre Person, hat mit Körper noch J'aime nichts zu j'aime tun. son personnage, pas son corps. Ich liebe sie drinnen. Je l'aime. Das heißt, ob Probleme kommt oder nicht, meine Liebe ist immer noch da. Qu'il y ait des problèmes ou pas, mon amour est toujours Weil là. das macht mich blind. Parce que c'est ça qui me rend Und deswegen sagt aveugle. die Bibel 1. Korinther 13, die Liebe macht C'est blind. pour ça que la Bible dit que l'amour rend Und aveugle. wenn du liebst, Et quand tu hör aimes, nie auf dritte und vierte Person. n'écoute pas troisième, quatrième personne. Manchmal auch nicht auf deinen Pastor. Ne? Même deux fois aussi pas ton pasteur. Ich schockiere euch. Je vous choque. Es gibt Pastoren, die haben ihre Denkweise. Il y a des pasteurs qui ont leur propre Und die pensée. glauben, das in irgendeine Ehe reinzubringen. Das Et ist ils falsch. croient que se mêler des propres, Non. des problèmes personnels des gens. Es gibt eine Art, die man führen soll, laut Bibel, ja. Il y a un moyen de diriger selon la Bible. Aber die Art, wie zwei sich Personen lieben, manchmal ist das Mais kompliziert. la façon que les deux s'aiment, c'est compliqué. Ich kenne Leute, die streiten jeden Tag. Je connais des gens qui se disputent chaque jour. Aber das ist deren Art zu Mais lieben. ça, c'est leur manière de s'aimer. Ich wollte einmal reingehen, ich bin Je bekloppt voulais me geworden. mêler. J'ai dit, Ich bin je zurückgegangen. me suis retirée. Ich habe gebetet. J'ai Ich prié. habe festgestellt, J'ai die constaté lieben sich wirklich. qu'ils s'aiment vraiment. Wo ich das gesagt habe, die selber waren unbewusst, dass sie sich so lieben. Même quand je l'ai dit qu'eux-mêmes, ils ne savaient pas qu'ils s'aimaient autant. Wisst ihr, wie stark ihr euch liebt? Vous savez vraiment Der comment Mann vous guckt und aimez, sagt, vous aimez. Pastor, ja, Le pasteur dit, oh, ah bon? wirklich? Vraiment? Und die Frau, ich La liebe ihn femme a dit, wirklich. ouais, je l'aime. Keine 15 Minuten vorher, halt deinen Mund, du... 15 Oh, minutes avant, c'était mais tais-toi. keine 15 Minuten. 15 minutes avant. Ich weiß nicht, ob du das verstehst. Amen. Das ist die Familie. Ça, c'est la famille. Und ein Mann hat Aufgaben. Un homme a des devoirs. Hatte die Aufgaben, die Gott dir gegeben hat. Garde les devoirs que Dieu t'a Heute will ich die donnés. Mutter nicht berühren. Ich bleibe Aujourd'hui, beim je Väter. n'attaque pas les femmes. Da hör ich auch auf. Je Väter, m'arrête ici. Les Väter. papas, les pères. nimm Verantwortung. Prenez vos responsabilités. Und die Väter werden morgen, Et ceux qui vont devenir des pères, nehme eure Verantwortung. prenez vos responsabilités. Es ist nicht normal. Ce n'est pas normal. Es ist nicht normal, Ce n'est pas dass die normal Frau im Haus Que la femme- das ganze Haus ernährt. que la femme nourrisse la maison. Amen. Es ist nicht normal. Ce n'est pas normal. 2021 erklärt euch das, ja. 2221, Emanzipation, vous explique, ja. Oui, émancipation. Aber fragt die Ehe, die kaputt gegangen sind. Emanzipation, ja. Fragt mal die Ehe, die kaputt Mais gegangen sind. demandez les couples qui sont divorcés. Fragt den. Ich bin Chefin bei uns auf der Je Arbeit. suis chef Ich schicke dans Leute. notre entreprise. Was soll ich noch in der Küche bei mir so? Qu'est-ce que je vais faire dans la cuisine? Je n'ai pas ce temps-là. Warum soll ich putzen bei mir? Oh, Pourquoi nettoyer, faire le ménage? Pourquoi? Schatz, du arbeitest doch nicht. Mais toi, mon mari, tu ne travailles pas. Und dieser faible Mann, der, ja, Und diese schwachen Männer, ah ja, ich kann doch, ja, kann ich ich kann auch. putzen, Du Hausmann. kannst gerne putzen, kochen, das ist kein Problem, Oui, ne? tu peux Kann man gerne cuisiner, machen. nettoyer, oui, tu peux le Aber du faire. sollst deine Position Mais erkennen. garde, reconnais ta position. Deine Position als Mann. Ta position en tant qu'homme. Deswegen ist die Gesellschaft heute so. C'est pour ça que la société est ainsi. Satan wollte, dass die Frauen alleinerziehend sind, damit die Kinder nicht gut erzogen werden. Satan Er voulait weiß. que les femmes soient des femmes seules pour que les enfants soient mal élevés. Er weiß. Il le Aber sait. Gott sei Dank gibt es super Mais Frauen, Dieu die merci. schaffen das trotzdem. Qu'il y a aussi des bonnes femmes qui Weil die réussissent. Gnade Gottes da Parce que ist. la grâce de Dieu est là. Aber Amen. das war niemals die Wille Mais ce n'était Gottes. pas la volonté de Dieu. Oh ja. Non. Ich habe selber 5 Kinder, ich weiß genau, Moi, was ich j'ai sage. 5 enfants, je sais de quoi je parle. Es gibt Situationen, wo du sagst, ey, wenn meine Frau nicht da. Il y a des situations où je me dis, mais si ma femme n'était pas là, Oh ja. ah oui, Wäre sie nicht da, wie schaffe ich das? si elle n'était pas là, comment j'allais le faire? Amen. Aber zusammen Mais ensemble, schaffen wir das. on va réussir. Wisst ihr warum? Amen. Der eine Pourquoi? kann schwach werden und der andere ist immer noch stark. L'un peut se fatiguer et l'autre peut prendre la relève. Deswegen dank Gott, wenn deine Mutter oder dein Vater dich alleine gezogen hat, dank Gott dafür, Alors bénis le Seigneur. Si ton weil père ou er ta hat mère euch t'a Kraft élevé gegeben, seul, so parce diese que Person zu erziehen. Das, Dieu lui a donné la force Ich glaub gar nicht- de t'élever. ihr glaubt gar nicht, was sie durchmachen. Vous ne croyez pas ce qu'ils font, ce Die qu'elles leiden travaillent, sehr. comment elles Aus souffrent. meiner Sicht, alle Mütter und Väter, die alleine ziehen, Moi, mein je dis Respekt. de ma part, respect à toute femme seule ou bien homme seul.
Amen. Amen. Die Familie will Gott. La famille, Dieu veut la Das famille. war's. Gott beschütze und Que Dieu segne vous euch. protège et vous bénisse. Seine Gerechtigkeit Parce que la ist justice, in seiner Liebe. c'est son amour. Und wer wahrhaftig liebt, Et celui qui aime réellement wird die Gerechtigkeit Gottes leben. va vivre la justice de Dieu. Und egal was kommt, Et peu importe qui puisse ihr arriver, werdet zusammenhalten. vous Immer. allez garder, vous allez rester ensemble. Wisst ihr warum? Vous savez Die pourquoi? Liebe Gottes ist da. Parce que l'amour de Dieu est Und seine là. Liebe ist seine Et Gerechtigkeit. son amour, c'est la justice. Merkt euch das. Retenez cela. Seine Liebe ist seine Gerechtigkeit. Son amour, c'est la Er justice. ist gerecht, weil er liebt. Il est juste parce qu'il aime. Deswegen gab er Jesus. C'est pour ça qu'il a donné Jésus. Ohne ihm. Sans lui, Ah, du nicht. moi et toi. Ah, ich weiß, ich habe mir letztes Mal nachgedacht, vor einer Woche. Une semaine passée, j'ai Ich réfléchi. habe überlegt, Je me, suis, Tutusch, wo wärst du heute? je me suis dit, mais Toutouche, où serais-tu Ohne aujourd'hui Jesus erstmal. sans Jésus? Ey, ich habe nachgedacht. J'ai réfléchi. Vielleicht in irgendeiner Diskothek, Peut-être dans un disco, besoffen, ivre, jede Wochenende chaque week-end, und meine, das ist gut. et croire que c'est bien. Ich weiß es nicht. Je ne sais pas. Vielleicht hätte ich Kinder überall. Peut-être des enfants par-ci, par-là. Ich weiß es nicht. Je ne le sais pas. Aber wäre schlecht geendet. Mais ça allait mal finir. Deswegen Gott segne euch. C'est pour ça que Dieu vous bénisse. Bleibt bitte gesund Restez en bonne santé. und haltet die große Familie Et Jotze gardez Hoffnung la grande famille in Jésus Hände Gottes. dans la main de Dieu. Wir haben jetzt gleich Zeit. Nous aurons le temps. Bitte konzentriert euch auf Essen und Trinken. Ne vous concentrez pas trop à la nourriture. Isst, trinkt, kein Problem. Mangez, buvez, Aber oui. konzentriert euch auf die Menschen, die Mais hier sind. concentrez-vous de vos voisins. Genau, ich kriege auch ein Schild gleich bitte. J'aurai aussi Ich will die, ja, wir haben alle Namen drauf geschrieben. Schild. Ja? Ich will kriegen, Brage. Moment. Ja, Brage. okay. Ich schreibe einfach meinen Namen. Sorry. Okay, Gott segne das Wort. Que Dieu bénisse la parole.